Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ирон аивад систой бӕрзонд, ансамбль «Фидӕн» артисттӕн раарфӕ кодта Гаглойты Алан. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй президент схорзӕхджын кодта Быценты Багиры Мӕирбегы. Ӕмгуыст кӕнын адӕмы хӕларадон ахастытӕ Никарагуамӕ балцы фӕстиуджыты тыххӕй президентӕн радзырдта Джиоты Хсар. Кадимӕ банысан кодтой сӕ бӕрӕгбон уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕдты службӕгӕнджытӕн раарфӕ кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. Махӕн ӕхсызгон сты уӕ ӕнтыстытӕ ӕмӕ уӕ стӕм сӕрыстыр, банысан кодта президент Гаглойты Алан ансамбль «Фидӕны» ӕвзонг артисттимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдон фыццаг хатт хайад истой фестиваль-конкурсы ӕмӕ бӕрзонд систой ирон кафты рӕсугъддзинад. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ сӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕгӕн бӕстӕйы сӕргълӕууӕг загъта бузныджы ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Фестиваль-конкурс «Азафонтӕ Петербург 2024-ӕмӕ нӕ республикӕйы уӕлахиздзаутӕн паддзахады сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой сӕ тӕлмӕнтӕ. Ацы сфӕлдыстадон коллектив республикӕйы ныддӕмӕ балцы ацыд фыццаг хатт, ӕмӕ ахӕм стыр сценӕйыл дӕр сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой фыццаг хатт. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ сӕ бон ссис сӕ курдиатӕй сценӕмӕ кӕсджытӕ ӕмӕ ахӕм егъау мадзалы жюрийы уӕнгты зӕрдӕтӕ балхӕнын. Махӕн ӕхсызгон сты ӕнтыстытӕ ӕмӕ уастӕм сӕрыстыр, банысан кодта президент ӕвзонг артисттимӕ сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Мӕн ӕвзӕр рӕсугъд къордӕн йӕ ном йӕхи уӕлӕйы фидӕн. Ӕмӕ мӕнӕ сӕм кӕсӕм мӕсӕгӕй дӕр сты Ирыстоны фидӕн, Ирыстоны фидис, сӕ иуӕй се ннӕ рӕсугъддӕр, удджындӕр бакӕсӕм. Ӕмӕ знон дӕр фӕсивӕды кой кодтон. Мӕ мӕнӕ сӕм ирын куы кӕсын, уӕд ме здоны ныхӕстӕ мӕ сӕстытыл мӕ мӕ хъустыл ӕууӕндойдӕнчы. Охуызӕн рӕсугъд кӕстӕртӕ кӕдӕмфӕнды дӕр куы ныццӕуй, уӕд сын залы коймӕ уырдыгӕй куы кӕсай, уӕд нӕ, фӕлӕ сӕм экранмӕ куы кӕсай, уӕддӕр алкӕмӕн дӕр сӕ хуыз исын байдайын. Черын нӕхи сты мӕ сӕ уый тыххӕй ӕппӕлӕм, афтӕ мын ма расӕуӕд, фӕлӕ шы у, уый хъуамӕ зӕгъай. Шы лӕппутӕ, шы мӕнӕ нӕ гыццыл чызджытӕ, мӕнӕ сӕ шымӕ ныв ныккодта нывгӕнӕг, ахӕм рӕсугъд мын вӕййын байдайын. Ӕвзонг артисттимӕ ныхас кӕнгӕйӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдонӕй рох ма хъуамӕ уа иу ахсджиаг хъуыддаг республикӕйы ныддӕмӕ ацӕугӕйӕ цыма хицӕн адӕймӕгтӕ не стут, фӕлӕ стут Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у, цӕмӕй ацы ном хӕссат аккагӕй. Уӕхӕдӕг дӕр ӕй уынут, телефонтӕ дӕр алкӕмӕ дӕр и телевизормӕ дӕр кӕсӕн, дӕр рӕттӕг дӕр информаци исӕн. Абон, хъыгагӕн, аргъ сӕмӕн уыдис ӕмӕ кад сӕмӕн кодтой, уыдонӕн сӕ бындур ивд цӕуы. Ӕмӕ худинаг цы уыди, уый бирӕтӕм худинаг нал кӕсы. Ирон адӕймаг, ирон лӕппу, ирон чызг йӕ сӕрмӕ бахӕссын цы нӕ уыди гӕнӕн, уый хъыгагӕн иуӕй-иутӕ сӕ сӕрмӕ хӕссын райдыдтой. Мӕ сымах мидӕгӕй дӕр ӕмӕ уӕлдайдӕр та ӕддӕмӕ куы ахизат ӕндӕр республикӕтӕм, ӕндӕр бӕстӕтӕм, уӕд цыфӕнды къубоктимӕ, цыфӕнды грамотатимӕ, цыфӕнды уӕлахиздзинадимӕ куы раздӕхат, уӕддӕр уӕнджы уым баззайдзӕни уӕ ном, уе гъдау, уӕ ахаст ӕмӕ уӕ культурӕ. Сымах уырдыгӕй цыдӕртӕ рахӕсджыстут, фӕлӕ афтӕ ничи зӕгъдзӕни, мах уым нӕ уыдыстӕм. Уым дӕр фӕд баззайын байдайы. Ӕмӕ уӕ курӕг дӕн, куыд мӕнӕ мӕхи хъӕбултӕй, афтӕ, хӕуи уӕ хъуыды къуымӕлхатт дӕр уа. Кӕдӕмдӕриддӕр ныццӕуат, уымӕ уӕ ном ӕмӕ уӕ фӕдылхатт дӕр ныууадздзыстут. Мӕ дживӕн байдайы дыууӕ, кӕнӕ хорзырдӕм, кӕнӕ ӕвзӕрырдӕм. Ӕвзӕрырдӕм мын бар нӕй. Виводтӕ дарддӕр уӕхӕдӕг зарӕдджыстут. Мӕ махта мӕ бон куыд у, афтӕ мах дӕр ӕндӕрддӕр хӕсджындӕр уастӕм, сӕмӕй нӕ хъуыддаг рӕуӕгдӕр кӕнӕм, хуыссын кӕнӕм, мӕ сымах та размӕ сӕуат. Хӕвсы курдиат мын и сымахмӕ, нӕ ирон ӕгъдау, нӕ мадӕлон ӕвзаг, уӕ хистӕрты кад, уыд хӕумӕ нын софӕн Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ фӕцудын дӕр нӕй гӕнӕн. Хъуамӕ тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕнӕм. Гаглойты Алан уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ загъта коллективы къухдариуӕггӕнӕг, нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Хуыгаты Олесяйӕн. Ды ӕнӕрынцойӕ кусыс кафджыты профессионалон цӕттӕдзинад фӕуӕлдӕр кӕныныл, алыварсонӕй сӕ размӕ кӕныс ӕмӕ сын фадат дӕттыс ӕхсӕнадӕмон фӕзуаты сӕхи ӕнтыстджынӕй равдисынӕн, ӕмӕ дын уый тыххӕй зӕгъын стыр бузныг, загъта президент. Сымахӕн мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын. Хохозӕн кӕстӕртӕ, хосы рӕсугъд хъӕбулты размӕ кӕй кӕнут, кӕй сыл фыдӕбон кӕнут. Адӕймаг сӕс фылдӕр арӕхдӕр ӕддӕмӕ хиза, дӕхӕдӕг ӕвсы иуылдӕр уӕ код ӕвсы хъуыддагыл уыдыстут ӕмӕ алчидӕр ӕмбары. Спортсмен дӕр сосыдта дӕр сбортӕм хиза, соревнованийтӕм. Алы къорд дӕр уас фенгӕ дӕр вӕййын байдайы, ныфсджын дӕр вӕййын байдайы ӕмӕ йӕ тыхстджинад дӕр нымӕгӕй-нымӕгдӕр кӕнын байдайы. Мӕ уӕлахизтӕ дӕр йӕдвӕлдон байдайын цӕуын, сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ фӕстӕмӕ уӕлахиздзинӕдтимӕ аивад райдайын чыздӕхын, ӕмӕ алыхатт дӕр цинӕй машин кӕнын байдайын. Уӕ номӕй чидӕриддӕр хосы рӕсугъддзинадыл, аси иумиаг хъуыддагыл архайӕг уыдзӕн иуылдӕр стыр бузныг мӕ, мӕ зӕрдӕ зӕгъы дарддӕр дӕр ӕнтыстытӕ. Фембӕлды хайад райста ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан дӕр. Уый банысан кодта, ӕвзонг кафджытӕ ӕппӕт тыхтӕй кӕй архайынц ӕмӕ активон кӕй вӕййынц, нӕ республикӕйы уагъд чи фӕцӕуы, уыцы мадзӕлтты дӕр. Эдуардович, фӕтӕрсагдӕр диссаджы кӕстӕр фӕлтӕр нын ис. Ныхӕстӕм бирӕ нӕ бафтауджын, фӕлӕ мӕ фӕнды хицӕнӕй дыууӕ бузныгы ныхас зӕгъын. Алан Эдуардович, мӕнӕ ног азы фӕстӕ Творец детского творчества еще новогодний елка вӕййын Хӕундӕр хайадисы байданш мӕн ашы диссаджы кӕстӕртӕ. Нӕ хъӕбултӕнӕн рӕсугъд нывтӕ сывӕрын байданч, бафӕллайын байданч. Сӕхӕдӕг дӕр нӕма кӕстӕртӕ сты, уымӕй уӕлдай томонӕн нӕ гыццыл хъӕбултӕн лӕггад кӕнын байданч. Арфӕгонд ут, уӕ хъуыддӕгтыл дӕр уӕхи фӕндиаг суа. Алан Эдуардович, ноябры ма Джудженис суперфинал. Уырдӕм дӕр хуынд ӕрцыдысты ӕмӕ мӕ уырны, сӕрбӕрзонд уӕ кӕй уыдзыстӕм ӕмӕ уырдыгӕй дӕр хорздзинӕдтӕ кӕй ӕрхӕсдзыстут, хӕуый. Ансамблы къухдариуӕггӕнӕг йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн, балцы ацӕуынӕн сын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй, ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, фестивалы хайад райсын коллективӕн ссис иууыл нысаниуӕгджындӕр цаутӕй сӕ иу. Ныхӕстӕм Чепина кафт хонгӕ мӕ девичий лирический мӕ Чепинайыл тынг фӕдис кодтой до такой степени, что Дмитриевна там обсуждение бахызтысты интернеты, федтой йӕ кафт, бафарстой жюри, это серьезный жюри. Да, мужской танец там изначально так же, как и русские, мы тоже стилизуем игру и выносим в шуточной форме. Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, у вас там все сохранено, как музыка, национальное достояние, как костюм, все очень большое спасибо. Тынг стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, фыццаг хатт мын сывӕллӕтты мухӕм вообще шамем не проблема дӕр мо, шамем лишний факт журын дӕр мо хъӕуы. Мӕ разӕй уыдысты автобус. Уый фӕстӕ Хуыгаты Олеся паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ ахуырад ӕмӕ зонады министрмӕ радта бузныджы фыстӕджытӕ фестивалы организаторты номӕй. Мӕн смохӕн дӕр, мӕ смохӕн дӕр рарвыстой благодарственный письмотӕ. Мохӕн. Петербурга фестиваль главный центрӕй. Смохӕн дӕр. Также Филипповна дӕр рарвыстой, уже Ӕвзонг артисттӕ президентӕн радзырдтой сӕ тӕлмӕнтӕ ӕмӕ банысан кодтой, фестивалы иннӕ хайадисджытӕ дӕр хорз цӕттӕ кӕй уыдысты, фӕлӕ сӕ ацы хъуыддаг нӕ фӕтӕрсын кодта. Уый хыгъд сын уыд уӕлахизмӕ тырнынӕн разӕнгардгӕнӕн. Тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ, ансамбльтӕ. Исландский райдаугӕмӕ Ма просто бахъуыды кодтон вообще Тынг рӕсугъд уыди сӕ архитектура, нахуыр тынг рӕсугъд у. Отношения вообще афтӕ коллективты хсӕн общаться кодтат иннӕтимӕ. На самом деле в нашем коттедже, в нашем отеле был еще один ансамбль, с которым мы конкурировали. И А откуда они были? Астрахань. Да. И после того, как мы уже отыграли, как мы выступили, На следующий день у одной из нашей коллектива девочки был день рождения, и мы вышли от там, и они тоже к нам вышли, все так радовались, они тоже были очень воодушевлены нашими танцами. Фембӕлды фӕуды паддзахады сӕргълӕууӕг бахатыд Хуыгаты Олесямӕ, цӕмӕй сӕрмагондӕй бузныджы ныхӕстӕ зӕгъа кафджыты ныййарджытӕн, ахӕм курдиатджын кӕстӕртӕ кӕй хъомыл кӕнынц, уый тыххӕй. Гуыбузты Агуындӕ, Коцты Аида, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Дыууӕ бӕстӕйы дарддӕры хӕларадон ахастытӕ ӕмӕ ӕмгуысткӕнынад. Ацы фарстыты фӕдыл фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар ныхас кодта никарагуйаг коллегӕимӕ. Нӕ республикӕйы делегацийӕн ацы бӕстӕмӕ сӕ балцы фӕлгӕтты уыд цалдӕр кусӕгон фембӕлд. Хайад ма райстой бӕрӕгбонон мадзӕлтты дӕр. Ӕддагполитикон ведомствӕйы сӕргълӕууӕг сӕ балцы фӕстиуджыты тыххӕй радзырдта президент Гаглойты Аланӕн. Нӕ республикӕйы делегацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсары сӕргълӕудӕй хайад райста Никарагуайы сандинистон революцийы уӕлахизыл 45 азы сыхӕсты цытӕн цытджын мадзӕлтты. Нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад нӕм фыццаг чи банымадта, уыцы бӕстӕтӕй сӕ фыццӕгтӕй иумӕ балц хъӕзныг уыд алыхуызон цаутӕй. Уый фӕдыл президентӕн фехъусын кодта республикӕйы ӕддагполитикон ведомствӕйы сӕргълӕууӕг. Эта дата в истории этой дружественной нам страны имеет очень важное значение. Следует отметить, что на мероприятии присутствовали очень много гостей, в том числе и Российской Федерации. Российскую делегацию возглавлял председатель Государственной Думы Вячеслав Володин. Была очень представительная делегация. Также с председателем Государственной Думы находились и ряд депутатов. Также была делегация из Беларуси, соответственно, были делегации из стран Латинской Америки, Кубы, стран Африки. Встречи проходили очень хорошо. Никарагуайы уагъдцӕуӕг юбилейон мадзӕлттӕм ӕрцыдысты бирӕнымӕц фӕсарӕйнаг уазджытӕ ӕмӕ делегацитӕ. Сӕйраг мадзӕлттӕ уагъд цыдысты республикӕйы сӕйраг горӕт Манагуайы. Джиоты Ӕхсары ныхӕстӕм гӕсгӕ уазджытӕ ныгас цу загътой ӕмӕ сын ацы нысаниуӕгджын цауы фӕдыл арфӕ ракодтой Никарагуайы президент Даниэль Ортега ӕмӕ хицауады сӕрдар Росарио Мурильо. Джиоты Ӕхсар Хуссар Ирыстоны президенты номӕй арфӕ ракодта Даниэль Ортегайӕн ӕмӕ Никарагуайы адӕмӕн та загъта сабырады ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Делегации Южной Осетии было уделено очень хорошее внимание. Нас принял президент Республики Никарагуа Даниэль Ортега вместе с вице-президентом Росарио Мурильо. Пользуясь случаем, хотел передать вам от имени президента Республики Никарагуа самые искренние пожелания. Они очень тепло и дружественно относятся к Южной Осетии, к народу Южной Осетии, не отказываются от своих намерений в дальнейшем продолжать сотрудничество во всех сферах, которые можно обозначить. Йӕ балцы фӕлгӕтты Джиоты Ӕхсар фембӕлд Никарагуайы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Денис Манкадаимӕ. Фембӕлды ма хайад райста Хуссар Ирыстоны хӕсбарджын минӕвар Никарагуайы Козаты Нариман дӕр. Ӕддагполитикон ведомствӕты сӕргълӕуджытӕ ӕрдзырдтой дарддӕры ӕмархайды фарстытыл. Развитие этих договоренностей и в связи с приглашением у нас остался очень конструктивный диалог. Есть некоторые моменты, которые можно развивать, и мы в дальнейшем это проработаем. Джиоты Ӕхсар президентӕн радзырдта инвестицитӕ, базарад ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон ӕмкуысткӕнынады фарстыты фӕдыл Никарагуайы президенты уынаффӕгӕнӕг Лауреано Ортегойы фембӕлды тыххӕй дӕр. Дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ банысан кодтой дыууӕварсон ахастытӕ размӕ ӕнтысынӕй кӕй цӕуынц ӕмӕ банысан кодтой нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕнтысынӕй кӕй кусдзысты. Лорен Ортега очень детально нам обозначил экономическую ситуацию в Никарагуа, их экспортный потенциал в плане инвестиций, в плане условий для работы бизнеса. И, в принципе, они готовы с нами развивать отношения, сотрудничать, в том числе и в плане экономики и других сферах тоже. Кӕронбӕттӕны Джиоты Ӕхсар Гаглойты Аланӕн радта Никарагуайы президент Даниэль Ортегайы номӕй лӕвар. Бязырты Стелла, Харебаты Арнольд, Бететы Алим, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Цӕцӕны Республикӕйы национ политикӕ, ӕддагон бастдзинӕдтӕ, мыхуыр ӕмӕ информацийы министр Ахмед Дудаевӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн ӕмӕ йын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ ӕфсымӕрон республикӕйы размӕцыды сӕраппонд. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Службӕйы азтӕ, хӕстон операцитӕ, ӕнтыстджын размӕбырстытӕ, истори хъӕздыг у десантникты ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинадыл дзурӕг цаутӕй. Уымӕ гӕсгӕ ӕрвылаз дӕр уӕлдӕфон-десантон ӕфсады службӕгӕнджытӕ ӕмӕ ветерантӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбон банысан кӕнынц кадимӕ. Уыдонӕн абон цытджын уавӕры раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Президент арфӕ ракодта уӕлдӕфон-десантон ӕфсады ветерантӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Гаглойты Алан банысан кодта Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнынадмӕ уыдон цы стыр хайбавӕрд бахастой ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинад. Уе взонг бонты, уе взонг азты бахӕсдзыстут адӕмы хсӕн, кӕцы адӕмтӕ сӕхи советтон историйӕ райдаугӕ абоны боны онг сӕвиттон хъуыддаджытӕ ныууагътой сӕ кӕстӕр фӕлтӕртӕн. Абон мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй уын бузныг дӕр зӕгъӕм, ацы ӕгъдау, ацы хъуыды, ацы рӕсугъдзинад дарддӕр кӕй нымайут, кӕй йӕ хъуыды кӕнут, кӕй йыл хӕсут, кӕстӕр фӕлтӕртӕн сӕвиттон кӕй стут, уый тыххӕй. Сӕ хъайтардзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинӕдтӕ фылдӕр рӕстимӕ ӕмӕ ӕнкъарддзинадимӕ баст сты. Уый тыххӕй мӕ ӕфсӕддон лӕг ӕмӕ хӕстон лӕг алыхатт дӕр фесгуыхын байдайы хӕсты быдыры, тохы быдыры, фыдбылызмӕ ввахс лӕууы ахӕм хъуыддаджыты. Стӕй уый фӕстӕ кӕстӕр фӕлтӕримӕ куы архайы ӕмӕ сын сорт куы ӕмбарын кӕнай, зонд куы амона, уӕд бирӕ ӕнцондӕр вӕййы байдайы. Фӕлӕ уал мӕ фыццаджы дӕр фӕнды зӕгъын, мӕнӕ ам чидӕриддӕр батымбыл стут, уӕ номӕй организацийы рӕнхъыты чидӕриддӕр фыст ис, алкӕмӕн джабо фадат нӕй, цӕмӕй ам немӕ иумӕ ӕрбатымбыл уа, уӕ номӕй иууылдӕр сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, хорз бӕрӕгбонтӕ, хорз сӕрды бонтӕ сыл иууылдӕр сӕвӕд, мӕ сымахӕн та хӕвсы фыдӕбон, хӕвсы хъуыды, хӕвсы рӕстырдӕм фӕндаг алыхатт дӕр нӕ адӕм дӕр сымбарой, хицауад дӕр ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕр дӕр ахӕм арфӕ вӕййы мыййагӕй уӕд. Уӕлдӕфон десантон ӕфсады ветерантӕн гомдзинад ӕмӕ ӕхсӕнадон царды сӕ хайадист бафӕзминаг сты фӕсивӕдӕн. Сымах стут ӕцӕг хъайтартӕ, кӕцытӕ алыхатт дӕр лӕууынц кӕрӕдзи фарсмӕ. Сымах цӕвиттойнаг стут махӕй алкӕмӕн дӕр, банысан кодта президент. Мӕнӕ кӕрӕдзийыл куыд хӕссут, кӕрӕдзи фарсмӕ куыд лӕууын байдайут, уӕлдайдӕр ма зонын, абон дӕр басыдыстут, ӕрхъуыды кодтат, чи нал, уыдоны дӕр. Уӕд ахӕм патриотикон мадзӕлттыл кӕстӕр фӕлтӕртӕ куы хъомыл кӕной, уӕд уыдон дӕр сомбон рӕстырдӕмдӕр къахсӕфтӕ кӕнын байдайынц сӕ сӕрды. Сымах уӕхирдыгӕй хицауад, иннӕрдыгӕй исмонӕм организацитӕ уӕхӕдӕг ӕй зонут, сымахӕн дӕр уе фсымӕртӕ бирӕ куыд афганецтӕ, куыд ӕндӕр организацитӕ иумӕ архайгӕ алыхатт дӕр хъуыддаг сӕм байдайы рӕстырдӕмдӕр. Стӕй иуты бӕрӕгбон куы вӕййын байдайы ӕмӕ иннӕтӕ дӕр сӕ ноджы куы буз кӕнынц мӕ куы нымайын байдайынц, уӕд растӕй дӕр рӕстырдӕмдӕр сӕм байдайы, ӕхсызгонӕй дӕр ӕхсызгондӕр вӕййын байдайы ӕмӕ иумӕ куы сисӕм, уӕд нӕ адӕмы, не хсӕнады кӕрӕдзимӕ сосынгомдӕр кӕнӕм, сосхъармдӕр кӕнӕм, осалы хъуыддаг дӕр тынгдӕр фидауын байдайы. Кӕрӕдзимӕ уын сахасти, кӕрӕдзимӕ сӕфсӕрмдзинад ӕвдисут ӕмӕ ысныхасӕй хъуыддаг иундӕр. Ирын сордолы хуызӕн уавӕртӕ, рӕстӕджытӕ, хъуыддаджытӕ сӕуын байдайы. Уый дӕр не мбаргӕ нӕ, алчидӕр ӕй ӕмбары. Фӕлӕ нӕ мӕнӕй райдаугӕ иу адӕймагӕн дӕр уыцы бар нӕй, цӕмӕй куыддӕр уӕ хъуыды ӕндӕр хицӕнгонд хъуыды, ӕндӕр формӕгонд ахаст, ӕндӕр формӕ къахсӕфтӕ, уыдӕттӕ ӕргомӕй зӕгъын, цыдӕриддӕр хъуыды уыдис, дарддӕр дӕр уа уыцы хъуыды. Хъусгӕ дӕр кодтам, ӕндӕрӕй хъусдзыстӕм, кӕд абон уыцы дугмӕ рӕстӕг ӕнцон нӕ, уӕддӕр гӕнӕн уӕвгӕйӕ, фадӕттӕм, фӕрӕзтӕм гӕсгӕ, кӕм цы бахъӕуын байдайы, мӕнмӕ гӕсгӕ, уым мах дӕр нӕ хъусдардӕй нӕ фӕуарзын байдайы. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕнӕхъусдардӕй нӕ ныууагъта Фыдыбӕстӕ ӕвзонг хъахъхъӕнджыты дӕр, кӕцытӕ ныры рӕстӕджы ӕхсарджынӕй тох кӕнынц сӕрмагонд хӕстон операцийы. Абон мӕнӕ сывзонг лӕппутӕ искӕдон хӕвсы цъӕх береттӕ сӕ сӕрыл дарынц, уыдонӕй бирӕтӕ хӕсты быдыры дӕр ис. Ӕмӕ сӕ сконджынӕй абон сӕ райгуырӕн бӕстӕйы, куыд нӕ иумиаг стыр райгуырӕн бӕстӕ, афтӕ мӕнӕ нӕ гыццыл Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ сты, ӕмӕ сӕрбӕрзондӕй сӕ хъуыддаг, сӕ задачатӕ ӕххӕст кӕнынц. Мӕ мӕ тынг фӕндид, цӕмӕй тагъд рӕстӕджы хосы уӕззаудзинад дӕр фӕуа, иумӕ рцӕуой. Мӕн ахуырӕй сӕ куы рауазын байдайынц, уӕд сӕм куыд скуыст кӕнын байдайынц, афтӕ уыдон та хӕст сты. Мӕ хӕстӕй куы рыздӕхой, уӕд сӕ иу ӕмбырд иумӕ ӕркӕнӕм, фӕсин сыл кӕнӕм, бузныг сын зӕгъӕм, хорзӕхтӕ дӕр сӕ скӕнӕм. Ӕмӕ сымахӕн дӕр бирӕ ӕхсызгондӕр уыдженис, уыдоны дӕр ноджы ныфс басӕвдженис, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ ноджы уыджен растдӕр. Райгуырӕн бӕстӕйы раз сӕ лӕггӕдты тыххӕй нӕ республикӕйы президенты барамындмӕ гӕсгӕ уӕлдӕфон десантон ӕфсады ветеранты иугонд сӕ бӕрӕгбоны хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй. Хорзӕхтӕ дӕттыны рӕстӕджы хъуыстысты бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Указ президента Республики Южная Осетия. За верность присяге и многолетнее служение Отечеству наградить медалью за ратный труд во имя мира Кабисова Сергея Ильёзовича. Мӕнӕ хосмӕ раз бомбардуза зарӕдтӕ нӕ хонон фӕлӕдон зӕронд бирӕ дыгӕйттӕ хӕссын бойдӕ. Мӕ сымохны ма уылдӕм бирӕтӕ фӕлӕ уӕдмӕ дӕр фидорут иу бӕрӕгбоны хорзӕх Уӕлдӕфон десантон ӕфсады ветерантӕ дӕр сӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загътой президентӕн ахӕм хъусдарды ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй. Дӕ хъусдард нын дӕтты тых ӕмӕ нӕ ныфс ис, нӕ архайд ӕмӕ нӕ патриотон хъуыдытӕ ӕнӕхъуаджы кӕй не сты, банысан кодтой уыдон. Лӕппуты номӕй мӕ фӕнды сымахӕн стыр бузныг зӕгъын ӕмӕ махӕн хъусдард кӕй дарут. Уый уӕлдай фӕлӕ абон сымах тынг кӕсут махмӕ, нӕ хъуыддӕгтӕ нын сты. Ӕхсӕвӕн иуылдӕр стӕм уыйбӕрц ерысы фӕндуа, куыд фӕндуа, мах стӕм иууылдӕр исагъды бӕрц. Тынг бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй уӕ куыст цӕуа уӕхи фӕндиаг, уӕхи куыд фӕнды, афтӕ уӕм хъусой, алцӕмӕй дӕр цӕмӕй мах дӕр уӕм довольны. Én балаkat кодтат, махӕн уже иннӕ ердестӕм сывӕллӕттӕ уже ризалгау. Мӕнӕ фӕнды уӕ цард уӕхи фӕндиаг, уӕ нӕнизинад дзӕбӕх суа, мӕ уӕ куыст уӕхи фӕндиаг цы цӕуы, уымӕн мӕ фӕнды махӕн балӕвар кӕнын. Уӕ гыццылтимӕ, уӕ сывӕллӕттимӕ, уӕ хиуӕттимӕ. Хъуыддӕгтӕ уӕхи фӕндиаг куыд цӕуой, Хуыцау кӕнда, уый балӕвар кӕнӕд. Хочу поблагодарить вас за то, что вы пригласили, поздравили с праздником Днем десантника. Потому что десант выполняет только самые невыполнимые задачи, которые для других войск считаются невыполнимыми. Для десанта нет невыполнимых задач. Все правильно. Благодарю вас. Спасибо. Спасибо. Пригласили. Уӕлдӕфон десантон ӕфсады ветеранты абон сӕ профессионалон бӕрӕгбоны схорзӕхджын кӕнын ӕрмӕст ивгъуыдӕн кад кӕнын нӕу, фӕлӕ ма у иудзинад ӕмӕ ӕнгомдзинады, фӕлтӕрты ӕхсӕн бастдзинады символ дӕр. Четкъоты Регина, Гӕззаты Елена, Медойты Ринат, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Бӕстӕйы къухдариуӕгад дарддӕр дӕр алыварсон ӕххуыс кӕндзӕн нӕ хӕстонтӕн, банысан кодта Гаглойты Алан йӕ раныхасы. Президент Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдантӕй схорзӕхджын кодта сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты фыд ӕмӕ фырт Быценты Багир ӕмӕ Ирбегы сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан абон йӕхимӕ райста сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ фыд ӕмӕ фырт Быценты Багир ӕмӕ Ирбегы ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Уӕззау история у, ӕнцон история нӕу, кӕуылты риск у. Фӕлӕ уӕддӕр къухсӕф кӕнут, архайут ӕмӕ стыр бацут. Ирон лӕджы ном хӕссут, ирон лӕджы ном бӕрзонд кӕнут. Бирӕтӕ стут абон чи уӕ бафӕзмын, уыдоны чырут. Куыд фыд, афтӕ фырт, ӕмӕ дам ирын йӕ ахаст ӕндӕр хуызӕн, фӕлӕ дӕуӕн дӕ зӕрдӕмӕ куы ныккӕсой, уый мӕгуырӕй адӕймаг нӕдӕр ӕмбары сӕнкъарӕнтӕ джигӕрӕн. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдантӕй. Бузныг зӕгъын ӕрмӕст сымахӕн нӕ, фӕлӕ нӕ лӕппутӕй чидӕриддӕр ныртӕккӕ тохы быдыры ис ӕмӕ хъахъхъӕны нӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕйы интерестӕ уыдонӕн, банысан кодта Гаглойты Алан. Зӕгъгӕ, нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад дарддӕр дӕр алыварсон ӕххуыс кӕндзӕн нӕ хӕстонтӕн. Любой ситуацийы дӕр саубахизӕ саудистурӕтӕ нӕ бон цы уа, куыд уа, алыхатт дӕр фарсмӕ балӕуджысты. Ma 4 Ну, мах архайӕм. Мӕнӕ лӕппутӕн хӕслӕвӕрдтӕ имӕ журынч, ирынтӕ куыд хоничи тыхсы. Шофӕры мах дӕр алшы кӕсай, фӕлӕ шофӕрӕстӕ, шофӕрдтӕ вӕнгой дӕр имӕ нӕ бон куыд уа, нӕ рох кӕнӕм, мах дӕр хъуыды кӕнӕм. Фӕлӕ кӕмдӕр ситуацийӕ фӕзыны кӕсы гӕнӕн ма базонӕм. Мӕ хом ӕфсӕрмытӕй нӕу. Куымӕ фӕзындис уыдӕ проблема. Нӕ бон шури фӕкӕсджысты. Мӕнӕн фыртис нымӕ кӕныстам, фӕлӕ Фыд ӕмӕ фырт дӕр бузныг загътой нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн, кӕй сӕ ӕрхъуыды кодта ӕмӕ сын сӕ ном кӕй ссардта, уый тыххӕй. Гобозты Агуындӕ, Джиоты Оксана, информацион рауагъд абон. Ирыстоны разамонджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ дзуапп радтой зындгонд уӕрӕсейаг дизайнер Артемий Лебедевы ныхӕстӕн. Уый йӕ интервьюйы журналист иноагент Юрий Дудимӕ ӕнӕаххосӕй бафхӕрдта ӕхсӕнадон организаци Беслӕны мӕдтӕ. Уый фӕдыл нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан загъта йӕ хъуыды. Беслӕн у нӕ иумиаг рис, кӕцы нӕ сабыр кӕны рӕстӕджы цыдимӕ. Ӕнӕрхъуыды дизайнер, кӕцы ницы зоны нӕ иумиаг рисӕн, ӕнӕаххосӕй бафхӕрдта фӕмардуӕвджыты ӕмӕ сӕ ивӕрзынгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ ӕмӕ хъуамӕ дзуапп радта закъоны раз, банысан кодта Гаглойты Алан. Беслӕны трагедийы амӕттӕгтӕ ӕмӕ сын сӕ нӕмттӕ сӕнусон кӕныны чи архайдта, уыдоныл мӕнг ныхӕстӕ чи мысы, уыдон хъӕуы карзӕй ӕфхӕрын, цӕмӕй сӕ ма хъуыса ахӕм ӕбуалгъ ныхӕстӕ. Ахӕм у йӕ хъуыды Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн дӕр. Ирӕттӕ уӕлдӕр советтӕ хъаст балӕвӕрдта Генералон прокуратурӕмӕ Артемий Лебедевы бафхӕрыны тыххӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ республикӕйы уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕ ӕмӕ тӕрхондонон приставты службӕйы кусджыты пенситӕ, мидхъуыддӕгты министрады кусджыты пенситы ӕмвӕзады онг скӕныны тыххӕй фехъусын кодта юстицийы министр Джиоты Алан. Уӕрӕсейы Федерацийы президентмӕ бавдыст ӕрцыдысты ацы службӕты кусджыты пенситы сифтонг кӕныны уагӕвӕрдты фӕдыл дыууӕварсон бадзырд бафыссыны тыххӕй документ. Юстицийы министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый растыл банымадтой нӕ дыууӕ бӕстӕты профилон ведомствотӕ. Уыдонимӕ Уӕрӕсейы хицауад дӕр ӕмӕ цӕттӕ у къухтӕ бафыссынмӕ, банысан кодта Джиоты Алан. Цхинвалы районы администрацийы кусджытӕ ӕрвылаз дӕр бафснайынц ӕмӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнынц районы цыртытӕй цалдӕры алфӕмблай. Абон уал уыдон бафснайдтой Тбеты хъӕуы сыгъд удты мемориал. Афтӕ ма бафснайдзысты милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды уӕнгты цырты алфӕмблай дӕр. Ну, куыд алаз, афтӕ ацы аз дӕр мӕнӕ ӕстӕм августы ам митинг вӕййӕм байдайӕм. Цӕттӕ кӕнӕм ӕстӕм августмӕ. Мӕнӕ лӕппутӕ рацыдыстӕм аразӕм нӕ куыст аразӕм. Цӕттӕ кӕндзыстӕм. Уыцы ӕстӕм августы ам митинг уыдзӕни, цӕмӕй рӕсугъддзинад уа. Нӕ бон куы бадыма, мӕнӕ краскӕтӕ дӕр акӕндзыстӕм, алыварс ын ныссыгъдӕг кӕндзыстӕм. Нӕ изӕрӕй аз дыууӕ хатты ӕрсыгъдӕг кӕнын байдайӕм. Ай тыххӕй ссыдыстӕм. Хуссар Ирыстоны минӕварад Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон литературон преми Булӕмӕргъы советы хъусын кӕнынц, уырыссаг ӕвзагыл чи фыссы, уыцы автортӕн ацы азӕй кӕй ӕвзары кандидаттӕ. Преми райсынмӕ раразмӕ ӕрцӕудзысты литературон жанрты уацмыстӕ, кӕцытӕ мыхуыры рацыдысты 2012 азӕй 1 январӕй фӕстӕмӕ. Не мбӕстаг Азербайджаны ӕмбырдгонд командӕйӕн Коцойты Зилим ссис дзюдойӕ олимпион чемпион. Уый финалы фӕуӕлахиз гуырдзиаг спортсменыл 10 иуы хыгъдӕй. Спортсмен архайы 100 килограммы уӕзы категорийы ӕмӕ 2015 азӕй фӕстӕмӕ хъахъхъӕны Азербайджаны спортивон кад. Коцойты Зилим у фыццаг ирон, кӕцы ссис дзюдойӕ олимпион чемпион. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 36 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 16 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 28, ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.